Bubagra 13 jona MLA leader no logeo tuyui Delhi o interlocutor ni salayani bangui thangmani mungsano respond malia khaigui respond rojakliya khaigui paimani bangui kifilei boni 13 jona MLA leader rokno tuyui mapaipilaha hingke bubagra public rokno phaigui sapailaha ano tiki sapano somoy ro sidi ang mungsano ni rokno tobogui ro paimaliya interlocutor kaisa phade tobogui ro paijamano mani bono sana ang tobogui ro paijamaliya nei public rokni thani o belai kene bo dukho nangjagui koyui tongmani no nukha hingke medom patal kaina jomatiya khari okjagui kha nangjagui bubagra no ang ADC election rogobo chubagui ni bono sarkaro tobogui phaiyo nei wasogui tabokbo bono interlocutor phano tobogui ang bono ro phai pisinai hinei medom patal kaina jomatiya saichungno Delhi o bo thangui salai geilaha eke misra bai eke misra bo bono kaha khlaigui no respond rolaha tei kaha khlaigui no bo bai bo bidi khlaigui salaigui kokrok kaha khlaigui belai kheno medom patal kainani kokno sajagui gothokjagui respond rolaha hani bangui tawana laisidi Tripura motha khainai rok medom patal kaina jomatiya nirokno interlocutor tobogui ni ro phainai tawana laidi nirok interlocutor rojaknai medom patal kainani netritwe nirok interlocutor manai Tripura motha khainai rok tei Tripura mothani 13 jona MLA tongnai rok interlocutor thangui salaigui tobogui phaimaiya phano medom patal kaina jomatiya kuno MLA buya mungsa buya phano nirokno tobogui ro phainai tawana laidi interlocutor mabainai bubagra nini 13 jona MLA no nunglogeo tuigui thangui nung mungsano respond maboya khaigui interlocutor tobogui phaimaiya khaigui nini pura Tripura mothani leader no tlangui thangui sano maphai phano tawana di medom patal kaina jomatiya bubagra no interlocutor tobogui ro phainai naising tonglai di